Rengreng su ita lima nak inu pidada, lima u muwad kakawas nak ini a uwad. Isa bada nu katatini ku musa idi hayhayo. Kanu kusan idi hayhayo, ki hayayo nak inu u kiking ha. Isa hini a hila ka 文化小詞典 a mipaksekla nu saysiyat. Sa uwad kusan hini hayhayo, isa kusaen ka yimbetela kahuy, nak hara u kakaralum hururay masruku ila. Isa ka hayayo mahing ha uye, ka himbetel pungah nak hara masruku hururay. Isa inu kiking ha kusaen, hayhayo pinakawhay nu kamaiyeh. Isa kusaen hini ka kahuy himbetel. Isa nak hara ka himbetel hinsiyaden, kahuy kinmahen, ka pungah tiputuhen, isa nu kamaiyeh u kaila karalum isa hayayo ila. Isa kusaen hayayo nu ka nak hara nu ka hahila pinahila, ki kusaen u kay puralumi, hini kusaen ka himbetela pungah hayayo ila. Rengreng ita u kay kusa idi hinsiyad, idi hayhayo, isa kusaen su am u muwad hini ka pidada ki a uwad, u muwad kakawas, isa tatini paaluwa ila ku musa, idi atumal hayhayo, idi hayhayo. Su ku musa am u muwad hini ka kasepengan nu ka saysiyat, awhay ka pinatawaw, hini i naybel ma u ki kusa su u nunaw, su u nanaw, isa kusaen sabuh kakak i iyeh, kin i iyeh nu ka saysiyat am awhay, hini pinamuwa sinuratel am u kay seel. Isa papay hini ta sangaynahan u kay insaan am lubih maksa.